Tuesday mihsenge kuht tuhkuh in sifilpac alu oruh nuh ke ma alu muhtwacwacack ekuh ma lal se Tikin Wele. Na lwen mihsenge Tikin Stan pa alu, I'm not sure, it's probably around 6:30 right now. Kuht tuhkuh na wi alu ohiyac kuh, ma afyafye sihk. Ma afyafye sihk tuh ma alu ahkoeyuck na pwacye, mweyen arulacna summertime pa arulacna full na pwacye ingena. Awo, kuht tuhkuh na wi ma alu ohiyac kuh, tuhkuh na in ahkfahsrye lwen se ahkluo. Wik nohfohn se pa elos tekin inge tuhkuh muhtwacta oruh nuh ke ma kuht muhta na ten ke inkucl seltahl uh. Kuht muhta na ten orwaclah alu se inge. Lah ola kuloh lah kuht mwesahs kuh in tuhkuh wi pac. Oacna ke nga ahkkahlwemye lwen se ahkluo pa inge Tuesday. Ac oasr pac alu ke Wednesday uh. Thursday pa wacngihn, I mean, fundraise se inge orek ke lwen 25, July lwen 25. Na oruh wacngihn ke Thursday, meeting ah orek fong. Plwacn nuh kwewa oreklac tari. Na oruh pa inge ma ahkfahsryeyuck ingena nuh ke na. Eh? Wacngihn siyuck ke sila. Fahk ma se inge. Touching. Kol elah lah lakinyac pac ma se inge kunac kuh in tatin. Pwacye kom lakinyac ma se ingacn foko. Kuh se ke fahk. Lakinyac mwet inge muhta ten se inge. Ay, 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 ay. Orwaclah lakinyac na se inge. Muhtwacn muhta ten. Amkul muhta lucng ke siyac. Pa inge. Pa inge pihsen mwet ma tuhkuh ohiyac kuh. Na ke nga ahkkahlwemye ma na afyafye, afyafye sihk tuh wo lah oasr lohm. Wo lah oasr fahsr se ke sang srekuhtlac. Oh, muhtahl. Mwe inen on soko ah. Muhta kita ke lwen se anniversary se lal. Arulacna, tuh wo, on oasr on sasuc. Okay, okay. Ao itkohsr pa muhtwacwacack an. Ac kuht soano kihtin pacl luhn mwet luo wiyacsr kuht fahk nuh sesr tuh kweyucklah na meac kuh in orwaclah. Na yen yohrohna, sin me na sin me, lal sulaclah lah, wacngihn ahsor we, ac wacngihn tuhng we mwet welos engan. Engan lwen na lwen, lwen na lwen. Lwen na kuh sifil fohlohk uh etuh. El fah tuhkuh na kuht ahkolah soano ke el tuhkuh, tuhkuh, el sinuk pacl ma wo. Ke wi ututyang, na yen wolacna, sin mwet na sin mwet, lal sulaclah lah, wacngihn ahsor we, ac wacngihn tuhng we mwet welos engan. Engan lwen na lwen, lwen na lwen. Ke wi ututyak na yen wolacna, sin mwet na sin mwet, lal sulaclah lah, wacngihn ahsor we, ac wacngihn tuhng we mwet welos engan. Engan lwen na lwen, lwen na lwen. Pacl kuh in yuck mwe fosrngah, ma na kihtin in muhtahllah pa mwe fosrngah, na muhnahs. Ma wowo yohk ke puhsrek, welah srihkyac pok, tuh nga tiac kuh in ma kuh fahsr. Nga tiac kuh in ma kuh fahsr, finne step se nga ma kuh apkuhran, ikackahfihsyac. Lwen na lwen nuh ke fong nga fah fahsr wi Leum luhk, tuh nga tiac kuh in ma kuh fahsr. Finne upac kuh in fahsr luhk, kuh in Mwet Lahngo wolacna luhk, konyac in lohsr luhn fong. Sisken Leum luhk tuh nga tiac kuh in ma kuhfasr, nga tiac kuh in ma kuhfasr, finne step se nga muhkuh. Apkuhran srihkac kuhfihsyacyuck. Lwen na lwen nuh ke fong nga fah fahsr wi Leum luhk tuh nga tiac kuh in ma kuhfasr, nga tiac kuh in ma kuhfasr, finne step se nga muhkuh. Apkuhran srihkac kuhfihsyacyuck. Lwen na lwen nuh ke fong nga fah fahsr wi Leum luhk tuh nga tiac. Thank you. Kolyuc in liki luhk ahknwacsnwacsyeyac, ma koluk nuh kwewa. Moliyuclac, O God Kuhlacna, insiyuck toasrlacna ac fosrngah. Yohk luhlahlfongi luhk tuh kom acn kahsrweyuc in wi moli ngohyen wolacna. Loes likiyac tuh kweok apkuhran wacngihn sie kahsruh oacna kom. Ngan wi fahkwack nuh sin mwet nuh kwewa in wi ahkyohkye ma luhngse lom. Moliyuclac, O God Kuhlacna, insiyuck toasrlacna ac fosrngah. Yohk luhlahlfongi luhk tuh kom ac kahsrweyuc in wi moli ngohyen wolacna. On ye muhtuhk, nga emet kahsrweyuc. Leum God fuhlwact sruokyac pok, Leum God sruokyac pok. Yac na met ahkkweyeyuc. Fahsr ke ma luhngse lom. Sik in nuhnkuh kac. Ponuk kolukyeyuc, kolukyeyuc. Lwen kahsrweyuc, ingena Leum kahsrweyuc, Leum ke lom nuh sihk. Nga muhnahs ke nuhnak, nuhnak luhk. Nga koflah in sifacna sesseslah insiyuck ke ahsor. Oasr ohiyac muhtuhk. Nga nuh sum Leum El me kahsrweyuc. Leum God fuhlwact srihkyac pok, Leum God srihkyac pok. Tiacna met ahkkweyeyuc. Oasr ke ma luhngse lom. Nga muhnahs ke nuhnak, nuhnak luhk. Nga koflah in sifacna sesseslah insiyuck ke ahsor. Ma oasr ohiyac muhtuhk. Nga pahng nuh sum Leum El me kahsrweyuc. Leum God fuhlwact srihkyac pok, Leum God srihkyac pok. Tiacna met ahkkweyeyuc. Fahsr ke ma luhngse lom. Paing kowos nuh kwewa, kuloh sin God kowos nuh kwewa ke kowos suhkanlah pacl lowos in ahkfahsrye alu lasr ke lwen se inge. Kuht ac muhtwacwacack tuhkweni lasr ke alu lasr ke pacl se inge. Kuht ac on ke on soko luhn Etawi, on 111, on 111 ke Etawi, kuht in sang ikacslah alu lasr uh. Ke pacl in ahsor, engan tuhlihk pahkotwen lal, wiyacl Leum Jisus, kom muh kena inkacnek in moul. Kahs luhn God insewowo nuh sesr ke pacl in ahsor, kuht in engan tuhlihk pahkotwen lal, wiyacl Leum Jisus, kom muh kena inkacnek in moul. Kahsrweyuc, ac seko lom nuh sihk tuh nga enenuh kom in kol inkacnek luhk. Pwacyena nga koflah in sifacna fahsr, Jisus, kom muh kena inkacnek in moul. Kahsrweyuc, ac seko lom nuh sihk tuh nga enenuh kom in kol inkacnek luhk. Pwacyena nga ma koflah in sifacna fahk, Jisus kom ma kena inek in moul. Kahsrweyuc, ac sekuh lom nuh sihk tuh nga enenuh kom in kol inek luhk. Pwacyena nga koflah in sifacna fahk, Jisus kom ma kena inek in moul. Ke pacl se inge kuht ahkolah in pruhe, pruhe ke tuhkweni lasr uh. Oruh nga sang Deacon Stephen ahknwacsnwacs ahkfahsrye pruhe se inge. Kuht pruhe. Leum God Pahpah, kuht pruhe fuhlwactlacna. Suc orwaclah kuhtuh pacl uh me uh, ma inge, finne kuht mwet uh, kom orekuhtlac, ac kuht pa kom luhngse emet ke ma nuh kwewa kom orwaclah. Kuht kaksakihn kom ma luhlahp, Leum God Pahpah muhtahl. Insiyuck suc tuhkweni in kuh se inge ke pacl se inge, ke srihpac ma oasr yurum tari, Leum God Pahpah muhtahl. Pwacnwacng in wi kaksak lasr ke fahk tuh kuloh ma luhlahp, ac sruikihn moul lasr ma kom karihngihn sihk. Mweyen sie wowo puhs ke moul lasr. Ac oacyacpac ke pacl se inge, Leum God Pahpah muhtahl, tuhkweni lasr oacna kuht ahkkahlwemye, oasr tari. Kom esam ma nuh kwewa muhtwacwacack uh sahp. Pwacnwacng Leum God Pahpah muhtahl, insiyuck suc tuhkweni pacl se, kuht in ke pacl se inge, wi ninac, kuhtuh ma, iyuck, kuh sucu, ma se. Ac pwacye ma luhlahp ke kalweni lom in oasr yohrohlos, kahsrwelos, ke nuhnak lalos, ke kuhpahsr lalos. Kuht ke nuh kwewa ke enenuh lalos nuh kwewa ma oasr yohrohlos. Pahng nuh sum kuht akihlen lah kom orwaclah ma nuh kwewa, kalmac pa kom etuh ma nuh kwewa, kom kuh ma nuh kwewa. Pwacye ma luhlahp se. Kuloh ma luhlahp ke inse muhlahlah luhn mwet kawuck, sucu ma kuht wi kuht ahkfahsrye tuhkweni ma nuh kwewa in kahlwem, insiyuck, Amen. Pacl se inge kuht ac tari muhtana ke mwe lutlut ma kahsrwe kuht ke lwen se inge, fin liye kowos tuhkuh tari mwe lutlut uh, tuhkuh sifilpacna ma se ke mwe lutlut lasr ke mihsenge. Wangla puk ma nuh ke 2 Peter 3, pwacye kuht ac 1 nuh ke 15 kuh 16 kuh kuht ac tari muhta ke 12 nuh ke 14. Ahkuhtweyac uh puhsisacl, ma kuht na sriti ke, kuht ke 12 nuh ke 14, kuh met liki kowos ac riti an. Srihpac lasr nuh ke nuhnak lasr uh muh, tuhpan ma God El oruh sasuc. Tuhpan ma God El oruh sasuc. Oacna nga siyuck an, 2 Peter 3, riti 12 nuh ke 14. 12 nuh ke 14. Ke kowos tuh Kowos fin sang kuhiyowos in oruh, tuh lwen se inge sang oruh. Lwen se kuhsrao ac kuhnahosyucklac. Ma sahyac kuhsrao ac kuhsrao. Kuhsrao sasuc ac facluh sasuc, acn ma mwet nuh kwewa oruh ma suwohs. Ohinge mwet kawuck, elos sang nuh yurin, elos nuh yurin, kowos in nwacsnwacs, ac wacngihn ma elos. Kowos in moul in mihsenge. Kuht pruhe lah, kuloh, pruhe. Kuht in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin God lasr ke mwe lutlut uh, kahs se ma kuht sifilpac nuh sel ke pacl se inge. Kom muhkwena pa kuh in ahkuhtweyac, kom muhkwena pa kuh in, kom muhkwena pa kuh in se kahlwem nuh sesr, kuht in wi pac akihlen yohk srihpaciyacn mwe kahsruh. Oruh ma inge nuh kwewa kuht ac siyuck kacsr kwewa, tuh kom fah ahkkweye kwewa in ahkuhtweyac nuh sesr mwe lutlut uh. Ma inge kuht pruhe kac ke inen Leum lasr Jisus Kraist, ac luhlahlfongi lasr nuh kuht. Pacl inge, kuhtuh srihk ma nga kuh in fahk ke mwe luti uh, na ke nga luhlahlfongi muh kowos tuhkuh sahri mwe lutlut uh mihsenge, ac kuh lutlut uh tu se. Tuh ma upac lasr ke pa, nga tiacna enenuh in fahk kuhtuh srihk ke mwe luti lasr uh mihsenge. Oacna ke sifac sacn pahngon kuht nuh kac uh, tuhpan ma God El oruh sasuc. Tuhpan ma God El oruh sasuc. Kuh nga muh nga kom etuh el Peter, el pa sie sin mwet tolu ma Jisus el usot nuh fineol eklac ye muhtahlos elos in kuh in, arulacna kuh in luhlahlfongi lalos, elos in etuh lah pwacye oasr tuhkuh se ahkluo lal. Oruh el eklac fineol uh. Na mwe lutlut lasr mihsenge uh, Peter el srihke elan sensenkackihn, kuh ikacs nuh sin mwet luhlahlfongi in kuh in etuh lah ma inge, ma wolwelah luhn God nuh kwewa ma wolwelah ke inge ac sikyak oacna ke ahkkahlwemye inge. Tuh ke mwe lutlut se lasr nuh mihsenge inge, pa inge Peter el sensenkackihn kuht, sihmlac se kuht etuh lah leta lal inge som yohk nuh sin mwet wiyacl inge. Kuht etuh lah Paul pa tuhkuh yohk nuh sesr uh, tuh Peter el som yohk nuh sin mwet Jew inge, kuh mwet tuhlihk nuhtin God. Tuh mwe lutlut uh el ahkkahlwemye lah pa inge ma sikyak ke pacl se ac fahsruh inge. Oasr na mwet arlac srihpen kahs luhn God uh, ahksruhksruhkye, kihsen siyuck lah kuh meac, yac tuhkuh se ahkluo, yac tuhkuh se kowos nuh sruhmuhn na pahpah ma, ma misac tari, ma inge na oacna. Na pa mwe lutlut uh Peter el oruh kihtin arulacna mwet luhlahlfongi nuh kwewa in etuh lah ma nuh kwewa God El olwelah ke inge ac sikyak. El ahkkahlwemye ke mwe rit nga muh kowos tuhkuh ke tuh lah God tiacna ilyak sin God lah lwen se kuh lwen tausin, oacna sie ma inge kuh. Tuh ma se ma yohk srihpac uh pa kuht in etuh lah wuhlweacng luhn God inge ac tuhkuh sikyak oacna ke God El ahkkahlwemye nuh sin mwet pahluh, kuh finne Kraist sifacna El ahkkahlwemye, kuh finne mwet sap luhn Kraist inge sulpac ke lah lwen se inge ac tuhkuh. Na ma yohk ma kuht ac kuh in eis ke mwe lutlut se inge kuht in kuh in etuh lah wuhlweacng luhn God oacna tuhkuh na. El ahkkahlwemye pacna ke mwe lutlut se lasr mihsenge inge lah kol se pa, kuh e se pa ahksahfyelah we se inge. Ma nuh kwewa inkuhsrao, ma nuh kwewa fin facluh inge, mihleslac ke kol luhn facluh. Tuh kuht in etuh lah tuhkuh se lal inge tuhkuh na sikyak, ma in ahkkweye kuht mihsenge. Kuht in arlac etuh lah wacngihn na pwacye ma ac tahfonglac ke olwelah luhn God, kuh ma El ahkkahlwemye ma sikyak. Kuht in tiac wi kihsen siyuck an. Kuht esam lah finne kuht fahk muh Job el mwet luhlahlfongi, el lal nuhnak el mwet na mongfihsrwacsr. El tohrkahskahsyak pac. Oruh God El muh, kom muhta ke nga sihk prison inge, el akihlen foundation. Kuht in etuh lah, kuht arlac srihklac in kihsen siyuck ke ma God El oraclah. Kuht in arlac tu na kuh ke luhlahlfongi lasr, etuh lah ma nuh kwewa ma God El olwelah ke inge, ac kuht oacna ke El ahkkahlwemye inge. Oruh El sramsramkihn mwet pahluh, Peter el sramsramkihn mwet pahluh ingacn, Kraist sifacna suc finne mwet sap se ma fahsrwelihk, ahkyohkye kahs luhn God mihsenge. Na ma mwe lutlut uh, arulacna tuhkuh in kahsrwe kuht ke mihsenge, kuht etuh lah nuhnak luhn mwet uh mihsenge arulacna sasuc, rereli ke srihpen wolacna luhn lohsr lalos. Kuht in etuh lah ma se ma Peter el sensenkihn ingacn pa mwet ma oruh ahkfahsrye, kuh nihkihn inge, mwet semlah na ke luhngkuhlwacng luhn ipwacye, luhngkuhlwacng lalos sifacna. Kuht in eis ma luhn nguhn uh, kahsrwe kuht. Na ma arlac yohk srihpac in kahsrwe kuht sucu se inge, nga luhngse mwe srihpac se lasr nuh mihsenge inge, ke tuhpan ma God El ahksasucye, El ahksasucye, El ahksasucye lah pacl uh ahksasucye, ahksasucye lah in kuh, nuhnak pac luhn mwet ke wolacna se lal inge, wacngihn ma koluk. Srihpac luhlahlfongi lasr uh, nga muh fin kowos ahkluh kuh, lah oasr yuruwos nuh kwewa, kowos srackna pac in ahkyohkye ke kahs se, kuh finne tuhkweni se inge, nga muh pa inge ma nga kuh in fahk lah kuh, kihtin suk na kuh, kihtin tiac wi kihsen siyuck ma God El oruh inge, ma nuh kwewa ma El olwelah ke inge, wacngihn ma tahfonglac so far. Kuht etuh lah tuhkuh luhn Leum muhkwena, kuh firiryak se luhn facluh, kuh inkuhsrao inge ma, kuh som nuh ke fwelihk, ma nuh kwewa inge ma, kuht in etuh lah sikyak, kuht in ahkkweye kuht nuh ke moul ma God El ikacslah nuh sesr. Na ma pa inge ma kahs in loes kuht loto, ma el ikacslah in ma se ke pacl se inge, nga siyuck kowos in sifilpacna on ke on 217, finne fuhs se luo, 217. Nga fin sun acn sihk nga wacngihnlac. Nga fin sun acn sihk kahlwem ac fah sikme. Kahlwem nuh kuhlwacng me, kalmeyac inek luhk, nga fin sun acn sihk inge, nga fin sun acn sihk inge, inge in ahsor luhk ac fah sahflah we. O nga fin sun acn sihk inge, nga fin sun acn sihk inge, inge in ahsor luhk ac fah sahflah we. Kuloh ma luhlahp ke ma kuht ke pacl se inge, ke pacl se inge, fin oasr Kahs in kahsruh se kuh kahs se yuruwos kuh finne soko ina pacl lowos. In kowos in soko pacl uh, met liki ma nuh kwewa, in kalweni in fahk kuloh nuh sin God ke moul lasr nuh kwewa, ac kuloh nuh sin mwet kol, Deacon Stan ke kuh lal ke moul lasr. Nga finally ke alu, nuh ke inge, kowos nuh kwewa, kowos nuh kwewa, akihlen God lal. Nga riti kuht riti luhlahp lah ip se inge fahk muh, kuhsrao ac facluh ke fon na upac se, loeslac ma nuh kwewa. Nga fahk tukun orekma nga fahk tuh nga etuh just example. Nga fahk tukun fon ne ke nga, kalang na pwacye lah, upac se, na pa inge ma se ma, pa inge nga, ke fas, Nga kuloh lah mwe lutlut nga eis pac ma ke mwe, ma in ahkacsmakihnye lah Leum God pa inge, el sihk sulaclah ma na lah. Kuht tuhpan pwacnwacng ke, tuhpan pwacnwacng ke tuhkuh se ma kuht pahngon church inge. Kuht ac lihksreni na oruh na ohiyac ma kuht etuh lah, na wo sin God kuht ac Ange ma ngan kuht ac na arulacna puhs ma ma kuht kuh in sruhmuhn, na ke kuht sruhmuhn. Mwet ahksruhksruhk ke kahs luhn God in John. Kuht esam sramsram kacl Noah, kuht esam pacl se. Pa ohiyac se Noah, el muhsaheack, Noah. Puhs Israel kuh ma wait se pa ko, ma ye ap se upac. Okna na sikyak. Mwet alkosr na, kain moul na kuht. Pa inge ohiyac se. Bible uh sruhmuhn ke lah, Isaiah, Ezekiel, na pa kuht sifilpac ahkihn ma inge. Tuhpan tari mwet ma solah liki luhlahlfongi, ac ukwe Christianity. In muhta nuh ke luhngse lal, sohksohk. Suhmaht luhlahp ma kalmen God, ahkfahsrye kuht in arulacna kuht in lotwana ulik kuhtuh, kuh se muhta. Lotwana ulik kuhtuh. Lotwana ma luhlahp kuhtuh. Engan luhlahp, engan luhlahp, engan luhlahp, engan luhlahp. Mwet sucu se oasr welos monglac ingalacng. Engan luhlahp, engan luhlahp, engan luhlahp. Mwet suc insewowo yen sesr. Srihpen srihpen anselah, insewowo, insewowo. Jisus kom, Jisus kom, ma ke kom, ma kena. Ma enenuh in moul na, moul na. Srihke srihpom, srihpom, insewowo, Leum Jisus, ke srihpom. Jisus kom, Jisus kom, ma ke kom, ma kena. Ma enenuh in moul uh, in moul uh. Ke srihpom, insewowo, Leum Jisus, ke srihpom. Jisus kom, Jisus kom, ma ke kom, ma kena. Ma enenuh in moul na, in moul uh. Ke srihpom, srihpom, insewowo, Leum Jisus, ke srihpom. Jisus el muhsah oasr na lucng. Sik met Jisus nuh yuruk, sramsram nuh sihk ke ma wo ke fakpacp lal kolyuck ke pacl na in acn sel. Acn muhtahl, acn ma wo fineol fuhlwact sum nuhtuwe, ngwetngwet loeloeslac na meoa in tacwacki acn wo se lohm sihk wolacna, sahromrom Jisus el muhsah oasr nuh lucng. Kahs fototo, worship. Muhtwacwacack sa na kuloh ma fahk tari uh. Kaksakihn God, kuloh ma luhlahp nuh sel. Ke ma nuh kwewa. Nga orwaclah pac ma fototo luhk nuh sum Mekinye, Alec, tuhlihk nuhtin mas uh, finne mwet wiyacn mas uh. Kuloh ma luhlahp ke invitation, kuht in fahk muh invitation lowos, kuht in kuh in tuhkuh ohsun nuh yuruwos. In pwacye esam luhk, nga luhlahlfongi muh u ahkluo luhn church pa lwen tuyak, tuyak. Tuyak luhn mwe lutlut uh, wacngihn ma nga fahk. Arlac kahlwem tari. Nga luhlahlfongi muh Deacon Stan el arulacna ipsrihkiyac. Kuht met rit pac, kuht kuh pacna in sifacna ngwetacng liye ke mwe rit uh lah kahs nohfohn na ma tuhkuh ke mwe rit uh inge. Nga in fahk ahkkweye kuht. Oacna ke fahk ke kuht sahflah se inge, kuht in soano lwen sac, ac moul in mihslac luhpan Leum God. Na, sie siyuck se inge tuhkuh met nuh sihk. Oacna ke puhla lom Mekinye, nga etuh muh kom mwet na mas, yac na pucspucs. Na ke ma inge sikyak nuh sum, ke pacl se pac met, pacl puhs sikyak nuh sum. Oruh nga eislah kuloh kahs sahflah ke fuhs se inge muh, ke fal na pwacye nuh sum lah ma ingacn el pac sikyak nuh sum kom muhta in mwet mas. Ac kom fahk muhta in mihslac. Na esam God nuh kwewa etuh lah kom etuh pac wi kuht finsrak lasr uh, lwen sahflah, lwen. Oruh nga kuloh ma luhlahp lah tuyak mwe rit uh, kuht ke fahk nuh sin muhkwena in kuh in likiyac sifacna. Na pa inge moul lasr, kuht in moul lasr, el sifilpac eis fal nuh ke plwacn, fal nuh ke ahkfuhlwact. Ke ma kuht etuh muh, sihmlac pacl nuh kwewa, kom muhta in Bible uh, in kuh in sang ahkkweye kuht ke moul lasr ke kuht nuh. Sislah koluk lah nga tuyak sramsram ke Bible uh in ange, tuh pa inge ma nga etuh muh oasr ke mwe rit se lasr uh. Kuloh nuh sel Deacon Stan, kuloh pac nuh sel Deacon Steve ke siyuckyacn tuhkweni lasr uh. Arulacna ma kuht na wowo, oacna ke kuht fahk ke muhtwacwacack ah, kuh na arlac wacngihn muhtuhn ma nuh ke sikyak, oacna ke kuht finsrak. Kuloh pac nuh sel Timothy, in liye ke liye muh, lale neighbor na wowo, ke pacl se pac met ngan kuh in som eltahl ke muhkwena. Pacl puhs pac, nga liye muh eltahl pa wi pac karihngihn kuh backbone lom. Sislah koluk ke kwe fong ah lin oruh. Nga tuhkuh tuh utkut na ye sahk soko inge uh. Konweyuclac, oacna ke ma kowos pwacpa kac an, pwacye lah finne oasr ticket se fahsr kac, lwen na fototo fahsr uh, nuhnak muhnahs. Tikin Inre el tuyak fahk mwet muhlkuhnlah kuht. Sang pacna ke list lom an, kuht fahk oflah. Nga kuloh ma luhlahp, kuloh ke pacl uh, tari lah ma luhlahp lah nga kuh in Kuloh ma luhlahp ke kowos lwelah kuht in kowos ke pacl se ke sie sin sie ke kahs lal. Wacngihn ma nga sifilpac sruhmuhn ke mwe luti uh, ahkuhtweyac ke kahlwem tari sin mwet kol. Nga luhngse na eis pacl se inge in sang kuloh nuh sin God, kaksakihn God ke inkacnek ma El sahkuhnlah kuht in wi kowos sie ke pacl se inge. Tuh ke fihsracsr upac, inge akwuck lal, nuh ke pacl se inge. Nga tahfwelah nuhnak luhk uh, siyuck ke on soko ma fahk muh, sang muh, alu, inkacnek we, inkacnek we, sang muh, Kalweni na in kaksakihn God, sang kuloh ke moul lasr nuh kwewa, kahlwem tari ma kuht tuhkuh ke, kihtin lah ahkuhtweyac tari mwe luti uh kuh kuht in lohng ke lah meac sasuc se kuht tuhkuh inge, tari kuht tuhpan, oruh na ma kunacsr sang inge, oacna ke kihtin lah kuht in kihsen siyuck lah inge, na ingacn ma kuht fah siyuck met uh. Kuloh ma luhlahp ke el wi kuht ke pacl se inge. Muh ma inge pac ma nuh sesr, tiac ma nuh sin mwet kuht fahsr ma pac. Ngan wi pac tahfwelah ke on puk in Tunan, 62, fuhs 2 fin kuh, nuh ke pacl uh. Nga liye muh arlac yohk kahlwem lalos ke tuhkuh lowos an. Eltahl liye muh nwacklah muh ke pacl se nga sono lah luhn muhnahs, eltahl liye muh yohk tari ma eis ke tuhkuh lowos mwet fahsr alu ah, pwacnwacng nga luhngse fahk kuloh nuh sel lah oasr sel tari ma kowos tuhkuh sang nuh sel in sang pac ahkkweye finne alu. Pwacye muhnahs tuh ingena nga liye muh lal ac kuh in nuhnak lal, pwacnwacng nga luhngse ahkkweye nwacklah, lah in nuhnak nuh ke luhlahlfongi lal an, pwacnwacng lah ma inge nuh kwewa, ma nuh kwewa ac puhla. Amen. Muhnahs tuh nga liye muh kowos tuhkuh sang kahs in kahsruh nuh sesr. Tahfwelah nuhnak luhk uh, nga siyuck kuht in ke 39 fuhs 1 an. Sapkihn sano pruhe tiac paht, sano pruhe tiac paht, el fah sa in eis mwet wo, in eis mwet sa, in eis mwet wo na yen engan acn wolacna. Sano pruhe tuh in Sano pruhe tuh Leum El sapkihn, sano pruhe tuh Leum El sapkihn, sano pruhe tiac paht, sano pruhe tiac paht, el fah sa in eis mwet wo, in eis mwet sa, in eis mwet wo lal na yen engan acn wolacna. Oacna ngan puhla mwe fahsr in sahflah, nga kena siyuck on soko, Nga fahk muh moul luhk fin facl se inge, nga luhngse sramsram lowos ke kowos kaksakihn nuh ke nuhnak nuh ke ma ma sikyak nuh selos inge. Pacl nuh kwewa ma nga liye el ne mas kuh el ne oasr ma upac nuh sel, el tiac tui ke oruh ma fal an oruh. Na nga arlac learn na pwacye, nga srihke ngan etael. Oruh nga arulacna, ma se oruh pa nga siyuck on soko mweyen pacl sahflah se ma kuht tuhkweni ulac ke pa tuhlihk mukul se nahtuhl ninac Kenny ma wacngihnlac ahlihk. Na Lusa el ukulele, kuht siyuck on soko inge arulacna nga insewowo na pwacye ke kuht tuhkuh weluhlos, muhta siskaclos. Oacna in pa inge srihpac ma oruh kuht tuhkuh muhtwacta yohrohlos in ahkkweyaclos. Ninac Kenny el inspire me, el in ma upac sikyak, eltahl tiac tui lah elos in oruh ma elos in oruh. Arulacna kuh na pwacye nuhnkuh eltahl, kalmac eltahl arulacna yohk luhlahlfongi lalos. El pa on soko pa nga ke kihtin nuhnak muhnahs siyuck, moul luhk fin facl se inge. Facl se inge ma upac pucspucs tuhkuh fihngihnyuck, kuhlwacng luhn God wiyuck elan na lwen. Luhngse luhn God tuhkuh nuh sihk ahkkweyeyuck in luhlahlfongi. Kuh luhn facluh fah sesr liki luhngse luhn Leum God. Fin facl se inge ma upac pucspucs tuhkuh fihngihnyuck, kuhlwacng luhn God wiyuck elan na lwen. Luhngse luhn God tuhkuh nuh sihk ahkkweyeyuck in luhlahlfongi. Kuh luhn facluh fah sesr liki luhngse luhn Leum God. Leum Jisus lutiyuc, El ke luhngse, luhngse lom, oacna ke kom luhngse moul, kom luhngse moul luhk, srihpen luhngse kom moliyuclac. Ase finsrak luhk nuh ke moul, kom God luhk, kom God luhk, kuht tango wolacna luhk nuh tok. Leum Jisus lutiyuc, El ke luhngse, luhngse lom, oacna ke kom luhngse moul, kom luhngse moul luhk, srihpen luhngse kom moliyuclac. Ase finsrak luhk nuh ke moul, kom God luhk, kom God luhk, Mwet Lahngo wolacna luhk nuh tok. Isa Alik, nga ke akihlen kom ac sislah koluk ke nga tiac, kuloh ma luhlahp ke kuht kuh in tuhkuh nuh yurum uh. Again, pa inge ma inge.